Hnub no kuv thiab kuv tus txiv ntxawm no yuav mus saib peb ib tug txiv ntxawm nyob tom no na. Kuj yog txom nyem kawg nkaus. Nws mus tsis tau kev na, nws pais kaw ntoo ua laj kab ces ntoo muab ntaus, ntoo poob los ntaus nws lub duav tsis muaj zog thiab sa ces nws mus tsis tau kev lawm. Niaj hnub nyob tsev xwb na. Peb sib coj mus saib seb zoo li cas na. Nyob li cas xwb? Nyob zoo. Laus nyob tim ub tim tias kom kuv tuaj yees peb cov kwv tij nyob pem no rau lawv tau saib. Tus txiv ntxawm no na, tus kuv hais na, tus tias nws pais ua liaj ua teb ntom ntoo, ntoo poob los tsoo nws lub duav sa lawm na, mus tsis tau kev thiab. Niaj hnub nyob li no xwb, nyob tau txom nyem kawg nkaus na. Txaus saib sawv daws na, leej twg pom no pab hlub thiab ho pab hlub peb tus txiv ntxawm no thiab na. Yog pais tsis tau kev lawm ces niaj hnub nyob thiab ua li no xwb. Niam ntxawm lawv mus ua teb tej tas os. Niam ntxawm thiab cov kwv lawv pais ua teb tas yom. Kav liam, tsis yog yus xav xav pw li no, vim yus txoj hmoo ces kawg yuav tau pw li. Thaij rau cov phauj lawv nyob sab tid lawv tau saib thiab. Lawv yuav kom tuaj thaij peb cov kwv tij pem no thiab thaij yawg Vam nkawd tib si, tuaj thaij nej sawv daws rau lawv tau saib. Maj mam sawv, sawv puas tau lawm? Hais phauj Hlau, mus lawm. Maj mam. Kav liam. Mloog koj ob sab ceg puas muaj zog na? Muaj zog ob sab ceg. Ces koj lub ntsaj ne puas tsaug mas? Tsaug. Ces zaum tau li no xwb yom, yeej mus tsis tau qhov twg li yom. Koj tej plab hlaub tej ncej puab no ne puas qhuav zoo cas li? Ne tas li los? Saib koj plab hlaub no. tas rau hauv li. Kuv tsis tau tuaj txog li, kuv tsis tau saib li na. Cov ntshav khiav tsis tau tuaj yug cov ntiv taw no. Koj saib koj cov ntiv taw txaus hlub mus no na, tsoom saib sawv daws na. Leej twg pom lawm no ces ho pab hlub hlub thiab. Cov ntiv taw no twb qhuav yog. Ho pab hlub saum huab saum cua los rau peb tus txiv ntxawm no thiab, nws txom nyem tshaj plaws li. Pais ua tsis tau liaj, ua tsis tau teb li na. Tam sim no ces cov ntiv taw caws tag rau sab hauv tag li na, ces yeej mus tsis tau kev li na. Nce tsis tau ntshav tuaj rau koj sab ko taw no li, nce tsis tau tuaj koj cov ntiv taw no. Koj cov ntiv taw no twb ua tsis tau no li yog. Cov ntiv taw me ais thiab nws pau rau sab hauv tag li na. Nws kuj tseem tshiab tshiab yam yus cov nqaij thiab tab sis nws zoo yam nws cia li me me lawm yom. Tuaj tuaj ntag kuv tau saib koj sab ko taw li saib zoo li cas li no. Ces koj lub txij lub ntsag no rau nrad tsis muaj zog li. Txij saum lub duav rau saud ces kuj tseem zoo ib yam yus tus neeg tiag tiag. Tab sis mas txij ntawm lub duav rov los rau hauv ob txhais ceg no ces nws zoo li qhov puag ta kuv tau yees rau nej pom ntawd xwb na. Nyuaj kawg kiag li. Nyob muaj mob mas nyuaj siab tshaj plaws. Yuav xav txog lub tias ib ntsais muag na, dua ces zoo li ntawd, deb tag. Cov mas koj cov ntiv taw nkhaus li koj ces nws tsis laib lawm. Yog kuv hais poj niam yog ntiv taw ces zoo nkauj. Yog koj, nws tseem muaj muaj no na yog, tseem muaj ib yam no es nim no tsuas yog tsis muaj zog xwb mas coj mus lawv zuaj zoo ntag. Lawv zuaj zoo, koj mas nyuaj zog. Thaum neb mus vias ne koj cov ntiv taw tseem zoo tsis tau ua li ntawd. Thaum ntawd nej caw tab sis mas nws tseem muag xwb os. Nws nyob nws li ntawd ces tam sim no ces nws txhav lawm. Nws, koj cov ntiv taw koj tus tau ces nws cov leeg os, nws cov leeg xa xa ntshav tuaj cov no no yom. Cov leeg no nws ib yam ces nws xa tsev ntshav tuaj. Tsev ntshav tuaj. Ntsia yog ntawd. Thaum mus ntov ntoo ntawd ne ua cas ho muaj cov poob saud los los yog ua cas? Tsis yog poob saud los na, ib yam tias ntov ces nws tej ces nws yuav vau rau nrad no yog, ces cua muab hlob tej rau pem no ces nws twb ntov pem no no yog, ces nws muab hlawv kub hnyiab hauv no thiab. No ces khoob ces ib tug ntov me ntsis no xwb ces vau, ces xuas cav hlais no ces vau ces hlais no tas ces tej pheeb kiag no ces cua hlob kiag no ces ib xiab kiag zom kiag lawm. No ces ho muaj ib niag rab qhuav sawv no ntawd yeej tsis nco qab saib ces yeej paub tias tus ntoo no yuav tsum laug li no xwb na yom. Yuav laug li no xwb tab sis tsis dai tus rab qhuav ntawd li. Ces kom wb ntshe ces cia muab qhov ntawd hauv txo tu ces tam no ces nrov dhawj ces wb nyob ntawd ces yawg tib raug khiav ces kuv txawm tsis khiav. Kuv txawm rov qab nres ntsia saib puas vau rau pem no ces ua cas vau pem no ces kuv txawm maj mam ces nws cia laug kiag lub kaus ntoo saum no ces nws tej tus rab qhuav ntawd, tus rab qhuav no dam raws ces cia lawv kuv qab kuv mus ua ntej nrad ces maj mam mus ua ntej ces cia lawv kuv qab los teg kuv khwb nkaus. Kuv tsis paub tsi li ho, kuv tig hlo, yog kuv khiav ces tsis raug li ho, kuv tseem tsis khiav ces ntsia vau rau pem no yog, kuv tseem tso siab ces rau pem tsis ntshai lawm. Ces nws rov qab vau pem los yom? Nws tsis vau pem los, nws vau rau pem lawm ntag tab sis mas nws laug ua paus thaum no nws cia li laug los nkaug tus rab qhuav, tus rab qhuav nyob nram qab no yom, ces tus ntawd cia dam los na. Los mus ntaus kuv, dam los mus ntaus kuv. Ces nws lub hauv paus no mus ntuj tus rab qhuav no ces rab qhuav no mam li vau los xwb. Vau los ntaus kuv xwb. Qhov li ntawd mas nws vau nws rau pem lawm. Ntawd ces vau pem lawm. Txaus hlub kawg kiag na tsoom saib sawv daws na. Laug los nkaug ntaus tus ntawd vau. Ib vuag xwb yeej tsis xav kom zoo li no los twb zoo li no na. Yog kuv tseem khiav ces yeej tsis zoo ntawd. Koj twb tsis tias thaum tus ntoo no yuav vau ces ob leeg khiav kav li nws as. Yog ob leeg twb caug khiav ces koj qeeb siab zog. Kuv tseem xav tias ntsia saib puas vau rau pem. Koj qeeb siab zog. Vau rau pem ces kuv tseem tso siab na, ces vau rau pem lawm ces kuv tseem maj mam zog ces nws cia li plam plaws nws tus lub paus ntoo nyob no yom, ces kub hauv no lawm, ces tshuav ib sab no ces muab cav hlais no ces nws plam kiag qhov no yom, plam kiag qhov no ces xaub kiag mus nkaug tus ntoo qhuav ntawd ces ntawd cia li vau kiag lawv tus qab ces teg kuv khwb nkaus. Ces koj khiav ho deb no mas? Deb, kuv khiav nyuag qho no rau ntawm hauv ncoo ntawd xwb ho li 4 mev xwb ho, tus ntoo muab dam ntsis saud thiab tus ntoo qhuav. Ntoo dam ntsis thiab. Tsis ntev, tus ntoo nkaus yog 4 mev 5 mev xwb tus ntoo ntaus kuv na. Yog koj dhau plaws ces tag li yog? Yog dhau li 1 mev los 2 mev ces twb tsis raug ho. Tej koj qeeb siab zog. Qeeb yus ncaj tias yus tso siab tsis khiav, yeej qhaj ntaus. Yog yus txoj hmoo ces, yog yus hmoov zoo mas ua cas pheej kom dim hmoov phem ces. Yog hnub ntawd nws poob hnub thab lawm. Yog hnub ntawd yog neb txhob, neb tseem tsum kiag no ces tag li. Yus twb kom los ho, kom los tab sis yuav zov kom, los kom vau tso, ntoo loj loj no yom, tsam muaj neeg mus ncaj thiab. Tsiaj mus ncaj ces ntaus ho poob, yuav poob nyiaj no. Ntawd yog neb khiav kiag ces tag li. Khiav kiag thiab thaum yog kom los los tsis zoo ntawd. Yog thaum neb twb paub tias vau ob leeg khiav ces nyaj tsis ntshai. Neb tsis tau, tau tuaj xauj koj sab ko taw, xauj koj lub duav, koj saib yog zoo li cas li thiab na. Ces txij yav no hauv ces koj mloog ces yeej tsis muaj zog lawm yog? Yeej tsis muaj zog. Tej ko taw no ces yeej tsis muaj zog, koj tsuam tau pam xwb. Ces txij lub duav rau saud ces yeej tseem muaj zog li qub yom? Tab sis tsis loog os. Ob sab ceg no tsis loog. Tej suam loog tej suam kuj tsis loog, ua suam no leeg tu lawm, suam ntawd loog, suam twg loog tsis tu, suam ntawd kuj hnov. De mob thiab. De mob thiab. Tej suam ces de tsis mob. Sab hauv no ces de tsis mob os. Tsis mob. Sab no, sab tu, sab no mob, sab tsis tu, sab no mob. Sab no mas, sab leeg no mas nws yog sab tuaj no tuaj ne. Ho sab no, sab qhov raws no ces yog sab nws cov leeg sab no. Ces sab xub ntiag no ces tseem paub tias yog yus cov nqaij yom. Ho rov rau sab hauv ces yus yeej tsis paub tias yog yus cov nqaij lawm yom. Ntxuav dej kub tej los yus tsis paub, dej txias tsis paub li. Sab ntawd yog ntxuav dej kub kub los tsis paub li lawm. Tsis paub li os. Txaus hlub kawg nkaus na tsoom saib sawv daws na. Cov leeg tuag lawm. Nej mus tsis tau qhov twg lawm, niaj hnub nyob li no xwb. Poj niam me nyuam mus liaj mus teb los yus nyob hauv tsev no xwb na. Yeej tsis xav kom zoo li no los ib sij huam zoo li no ces tsam pes tau lawm ces kawg tsis pom qab ua cas xwb na. Nyob zoo na phauj Hlo na, yog koj tau saib tau pom lawm no ces kuv yog ua nej dab laug Vam Xeeb tus tub hu ua Kuam Pov na. Thaum nej nyob nyob thab cov peb tuaj tuaj tiav los nrog nej pw hauv nej koj yeej paub kuv na. Kuv hu ua Kuam Pov no, nej dab laug Vam Xeeb tus tub. na, yog koj tau ho ncig mus rau kuv tij laug Nyiaj Choj no ces koj ho muab tso rau yawg saib kom yawg pom kuv thiab. Yawg pom kuv ces yeej paub kuv kawg na. Es kuv tham peb los rau koj li no xwb os pog hlob. Ntawd na yom, hais tus tij laug los yog tias tus hlob Nyiaj Choj yom, tau pom los ho nco tus kwv thiab na, ho hlub tus kwv thiab na. Niaj hnub nyob li no xwb txom nyem kawg nkaus na, mus tsis tau qhov twg li lawm na. Li no ces yog tias tshuav tej me nyuam ua rau yus noj, tseem ho ua li yus noj tsis muab. Kuv tsis xav thab xwb. Txhob quaj. Txhob quaj, twb tsis yog yus lam txwm tias yus xav xav tau. Tsis yog yus lam txwm, ib sij huam luag tias ib sij huam xwb, yus thiaj ho zoo no no. Tsis pom txoj hmoo, yog zoo no ces yog tias yus xub tau txoj sia ua ntej. Txhob quaj. Tsuav yus ua txiv yus tseem nyob, yus tseem hais tias yus tseem zoo los yus tseem nyob, yus tseem nthe nthe tej me nyuam ces tseem tsis txiaj. Yog tsis muaj yus, yus tsis nthe thiab mas xyov lawv zoo lawv li cas. Tsis yog yus xav xav kom yus zoo li no, kawg cas pes yog txoj hmoo xwb ces tsis pom qab yuav tu siab na. Yus zoo tes zoo taw yus twb mus tau ub tau no tej thaum muaj mob xwb mas lawv twb cem yus ho yog hais. Tuag los tuag tsis tau. Tsuav yus tseem nyob, yus tseem nyob yus tseem nthe nthe tau tej me tub me nyuam nthe tau, lawv mus ua noj ho tsis nyuaj siab na. Tsam yus muaj txoj hmoo tag yus ces lawv haj yam twb tsis zoo dab tsi thiab. Zoo no ces txiv Nyiaj Looj neeg nyob ces zoo no ces ntxov tuag ntxov tau zoo. Hais liam, yus tias yus xav tias tuag los ntxov tuag ntxov tau zoo ib sis mas, hais liam, yog yus tuag lawm ces tej me nyuam no leej twg tsis muaj twg cem, tsis muaj twg nthe, lawv yeej tsis tsim txiaj na. Tus xav mus ua rog ua dig los mus, tus xav ua cas mus, tus tsis xav ua noj ua haus los yeej tsis xav ua noj ua haus li. Muaj yus nyob qhov no yus nthe nthe cem cem no ces lawv kuj ho mus lawm thiab os. Tsis muaj dab tsi, tuaj saib koj ib zaug, muab ib qho no rau koj tau yuav dej haus xwb. Thaum peb tseem yog me nyuam peb khwv tau ces peb ho muab phav puav ces thaum peb tseem me me los nej twb hlub hlub peb thiab ces nej twb cev cev rau peb. Tsam no peb loj muaj neej los kawg peb khwv tau los ho sib faib yuav dej haus xwb es tsis muaj nyiaj ntau na, muab me me rau koj tau yuav dej haus xwb, txhob xav cas na. Tswj siab nrees nyob nthe nthe tej me nyuam es kom lawv tsim txiaj thiab lawv txhob ua rog ua dig thiaj li na. Tau siab phem leej twg tiam no nws yeej tsis tau ua. Nws tiam tas yus tau siab phem yus nyob tom tag kev npam. Ua los hais yus mas yus tsis tau ua, tab sis mas ntshe luag tias yav tag los yus tsis yog npam. Nco ntsoov tias yus tsis tau ua, tab sis mas yus ntshe ua tiam tas lawm na, yus yeej tsis paub dab tsi rau tiam no ces luag mam ua yus yeej tsis paub li lawm. Yus tsis yog tiam tas na, zoo no no nws ua luag hais tej zaum ntshe luag tias yus ib sij huam xwb na. Txoj hmoo yus yeej tsis pom txoj hmoo, hnub yuav phem yuav zoo los yus yeej tsis paub ces ib sij huam xwb twb zoo tau li no los txhob xav li cas, ntau ntau xwb lauj. Yeej nyuaj kawg. Txaus hlub kawg nkaus na tsoom saib sawv daws na. Leej twg ho pom lawm no los kuv daim khi video no los ho pab hlub hlub saum huab saum cua los thiab na. Niaj hnub nyob li no xwb nws yeej mus tsis tau qhov twg lawm, khwv noj ces yeej tos poj niam me nyuam lawm xwb na. Txom nyem tshaj plaws. Txom nyem thiab los. Cov txheeb cov ze ces kuv txom nyem tshaj plaws sawv daws. Ua los hais yus mus tsis tau lawm na. Liam yus txoj hmoo, yus txoj hmoo tiam no ces yus thiaj li tsis khiav thiaj raug yus nyob kom tag kev npam, yus hnub twg tag yus txoj sia lawm ces puas chawj. Koj yuav mus muab tshuaj los haus los yus muab tsis tau, koj muab dab tsi los yus txov yus siav los kuj muab tsis tau li thiab. Yus nyob saum txaj xwb twb nqis tsis tau hauv av li. Mus ua ntawd tej ntawd thiab mas haj yam. Txhob xav, txhob xav li ntawd thiab. Nyuj tsis zoo ua li ntawd ces haj yam ua nyuj rau cov tom qab. Ua nyuj tom qab. Luag tias haus yeeb haus, nim no txob tshuaj tuag thiab no mas haj yam ua tus nyuj rau yus thiab no. Nyob rau txoj kev npam. Kuv, yus lam nyob yus hnub twg ho tias yus tsis muaj txoj hmoo, yus ho tag hnub twg los puas chawj, ho yus ho muaj txoj hmoo yus ho nyob yus no los yus nyob yus no yus ho nthe tej me tub me nyuam es kom lawv nim no tsim txiaj tus ho nim no mus ua noj ua haus kom ho tsim txiaj teb chaws saib taus yus thiab mas. Yus tas yus lawm ces tsis muaj twg yuav mus nthe cov me nyuam no li ho. Ua kuv hnub kuv cem cem lauj lawm. Nej ces nej tsis tsim txiaj, nej ua rog ua dig, nej xav mus qhov twg mus, nej xav ua laj leeb ua laj leeb ces ua tsis tag nej ntag. Cem cem lawm na. Yuav txog qhov twg no ces tsis niaj hnub yus ces koj tswv yim tseem zoo npaum li cas los yus nyob saum txaj ces tej me nyuam lawv koj hais lawv mus ces mus, lawv tsis mus lawv lawm lawv thab qhuav ntsej yus no. Thaum yus tseem mus tau ces lawv tsis ua ces yus mus ua, thiab koj mus taus ces lawv ntshai yus ua thaum. Koj nyob saum txaj xwb ne, koj tswv yim zoo npaum li cas luag yeej tsis ntshai yus, yeej tsis chaw koj nej tej thaum luag mloog kuj ua, thaum luag tsis xav ua ces luag pheej hais tsis tau luag. Txawm hlub sab plaws na. Los yus yeej tsis kam hais ntau thiab hais zoo yuav los yuav tsis yuav los tsum xwb, neeg muaj mob yus pw thiab xwb ne. Loj sib luag lawm ces tus tub loj ib yam yus tsis xav hais thiab na. Nyias paub nyias. Twb tsis hais koj kuv.